ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមអនុញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរដល់បងប្អូនកូនក្មួយសិស្សគុណទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ដ៏ជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតរបស់លោកគ្រូមហាជុំអញ្ចឹងយើងផ្ដើមដំបូងគឺកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតបាទរាសីប្រចាំថ្ងៃណាគឺរាសីរបស់អស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតបាទឆ្នាំជូតរាសីឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាងគឺលេខ584បាទលេខសំណាងគឺលេខ584អញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតរាសីរបស់អស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាង584ពណ៌សំណាងពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងឆ្នាំជូតលេខសំណាង584ពណ៌សំណាងពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងអញ្ចឹងសូមឲ្យកូនចៅសិស្សគុណទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតសូមឲ្យលោកអ្នកខមមិននៅលេខសំណាង584ហើយ share នៅវីដេអូរបស់លោកគ្រូដាក់លេខ584បាទអញ្ចឹងលេខសំណាងលេខ584ណាកូនចៅណាបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យកូនចៅទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតខមមិនលេខ584ហើយថ្ងៃស្អែកនេះបើចង់ហេងកូនចៅអាចពាក់នៅសម្លៀកបំពាក់បាទពណ៌ខៀវហើយនិងពណ៌លឿងបានមាន2ពណ៌ណាជាជម្រើសចង់ពាក់ពណ៌ខៀវក៏បានចង់ពាក់ពណ៌លឿងក៏បានបាទចឹងកូនចៅណាដែលកំពុងតាមដានទស្សនានឹងកើតឆ្នាំជូតខមមិនលេខ584ណាបាទហើយលេខសំណាងគឺលេខ584ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងចឹងសូមកូនចៅទាំងអស់ខមមិនលេខសំណាងនឹងទៅពាន់ជាមួយកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំជូតគឺរាសីរបស់អស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតអញ្ចឹងកិច្ចការងារចំនួនជួយដូរឬមួយក៏កិច្ចការងាររកស៊ីឬមួយក៏អាជីវកម្មរបស់អស់លោកអ្នកផ្សេងផ្សេងប្រចាំនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺដំណើរការទៅដោយរលូនដំណើរការទៅដោយរលូនណាបាទការលក់ដូររកស៊ីឬមួយក៏ការធ្វើនៅអាជីវកម្មមុខរបរផ្សេងផ្សេងសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតនឹងគឺរលូនលោកអ្នកលក់ដាច់ជាងមុនលោកអ្នកមានលាភមានជ័យជាងមុនលោកអ្នករកលុយបានច្រើនជាងមុនលោកអ្នកហេងច្រើនជាងមុនលោកអ្នកសប្បាយចិត្តជាងមុនហើយលោកអ្នករីករាយហើយលោកអ្នកក៏ល្អហើយលោកអ្នកក៏សប្បាយចិត្តអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតសូមលោកអ្នកសប្បាយចិត្តដើម្បីត្រៀមទទួលយកនៅលាភដើម្បីត្រៀមទទួលយកនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនត្រៀមទទួលនៅហេងណានៅថ្ងៃស្អែកនេះហើយបើសិនជាលោកអ្នកជាអ្នកប្រកបរបររកស៊ីលក់ដូរឬមួយចំនួនអាជីវកម្មអីគឺលោកអ្នកនឹងទទួលបាននៅលាភជ័យហូរចូលមកច្រើនមែនទែនសម្រាប់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់អស់លោកអ្នកណាអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនេះគឺនឹងមានលាភមានជ័យនឹងហេងនឹងសុខចម្រើននឹងលុយហូរចូលហើយសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតបាទចឹងឆ្នាំជូតហេងខ្លាំងនៅថ្ងៃស្អែកនឹងណាចឹងលេខសំណាងគឺលេខ584ហើយបើសិនជាលោកអ្នកធ្វើដំណើរទៅទីជិតទីឆ្ងាយអីទៀតណាបាទបើសិនជាលោកអ្នកធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីជិតទីឆ្ងាយគឺលោកអ្នករមែងទទួលបាននៅសុវត្ថិភាពនៅក្នុងការធ្វើដំណើរទទួលបានសុវត្ថិភាពនៅក្នុងការធ្វើដំណើរណាបងប្អូនណាបាទចឹងលោកអ្នកអញ្ជើញទៅទីជិតក៏ដោយជើញទៅទីឆ្ងាយក៏ដោយគឺដំណើររបស់លោកអ្នកពោពេញដោយសុវត្ថិភាពមានសុវត្ថិភាពហើយការធ្វើដំណើររបស់អស់លោកអ្នកក៏មាននៅលៀបជ័យក្នុងការធ្វើដំណើរដែរលោកអ្នកគិតថាដំណើរហ្នឹងទៅដើរលេងទេប៉ុន្តែលុយកាក់វាអាចហូរចូលបានឬមួយក៏ការចរចាឬមួយក៏ការពើប្រទះនៅហេងអ្វីផ្សេងណាសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតនេះបាទបញ្ហាសុខភាពបាទគឺទទួលបាននៅភាពល្អប្រសើរណាសុខភាពគឺមានភាពល្អប្រសើរមានការជានៅជំងឺផ្សេងផ្សេងហើយក៏ការរកផ្សេងផ្សេងក៏ល្អដែរសុខភាពល្អហើយក៏អ្នកឈឺក៏ជាវិញទៅហើយអ្នកដែលមិនឈឺក៏មិនអីដែរសុខភាពស្អែកសេចក្តីស្នេហាលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតគឺមានភាពផ្អែមល្ហែមល្អុកល្អឿនណាអត់មានការខ្វាយខ្វល់អត់មានការប៉ះពាល់ពាក្យសម្ដីអីគ្នាទេ
chân dương có riêng trẻ ó ná đồng bây tự tuôn nơi liếp đồng bây tự tuôn nơi cháy xâm rạp con cháy đại ca nơi chăm chút và cứ hên hay liếp cháy chân lúc nẹ đại ca chăm chút lệch xâm náng cứ lệch pram rồi bạch bốn hay bò xâm náng cứ miên bì bó cứ bò khiêu nâng bò lường chân đồng bây tự tuôn ba nơi liếp xâm náng liếp cháy thằng ó ní cứ xông ai con cháy thằng ó ná và complete comment lệch xâm náng rồi bọc luôn cứ lệch pram rồi bạch bốn hãy share video lục rú đã lệch 584 hãy share video này phòng bà bắt đầu bắt tiết nhóm xong tu tiê chung đó là con trai đại ca nơi chăn nằm chơi lưu bình mặt đồng chăn nằm chơi lưu rìa xây mật chung chăn nằm chơi lưu rìa xây mật chung lệch xâm náng bùng buôn rơi hàm bẩn bò xâm náng cứ miên bì bó cứ bò xoái nâng bò bò phè chăn nằm chơi lưu lệch xâm náng cứ lệch 584 bà rư bàm buôn hàm bẩn chân nằm chơi lệch xâm náng bùm buôn rơi hàm bẩn bò xâm náng bò xoái nâng bò bò phè chân con trai đại ca nơi chân nằm chơi xôn con trai comment lệch bùm buôn hỏi hàm bẩn hỏi xe nơi video lục hữu đặt lệch bùm buôn hỏi hàm bẩn bà hỏi bò xâm náng rồi bò lục hữu cứ bò xoái hay nâng bò bò phè bà à vậy đại lục kêu chọn chủ nghiệp chún rìa xây được bao lục nẹt nằm chơi cứ nơi thay sai ní rìa xây mật xung chẳng cách ca nghe lục đồ rốc xì bà cách ca nghe bạc cọp nơi à chi bạc cam xin xin rồi bỏ lục nẹt đại ca nơi nằm chơi cứ nơi thay sai ní cứ miên phiệp rồi luôn hai co là o bà xà miên phiệp rồi luôn hai co là o bà xà nát bà ca lục đồ rốc xì cả cọp cả cà nghe xin xin rồi mỗi cô chi vẹp hiệp ruột nấy cứ romance từ tua ban nơi liệp cháy hai co là o xa nữa ở miền ấy đại gangster hai ở miền ấy đại rụng khan ở miền ấy thôi ở dương nứng lủng ba rồi mỗi co tàu dài đại chẳng lục nẹt đại ca nơi năm chơi nó cứ cả cà nghe lụa đồ rock si ấy cứ là o xa ở miền ấy tế nát bà hai ca thua đầm nát tới ti chất ti ngay ấy có miên phiệp rồi luôn hai miên phiệp là o bà xa đại ở miên bánh hà ấy rèn xe tê nát ở miên cổ thân mạng rưu mũi ở miên bánh hà ấy để thua ở dưỡng nâng ạc hà nơi không đầm nát rồi bỏ dưỡng tê bẹp con mũi ca thua đầm nát bẹp con mũi sốc cập hiếp cứ sốc cập hiếp là o nát ngay xa ấy nâng chăm chứ lấy cứ sốc cập hiếp là o bà xa ở miên chư cổn hay có ọt miên bánh hà ấy đấy chỉ ca rèng xe đây chỉ ca rùng khám đó dương đài ná bà bởi dương chư kháng à nâng vì chư tích vì màu chư tích hay bởi dương chư tích à nâng vì bài màu chư mình chư xo à chia xa xa bao dây vinh ná chứ nằm chứ lời bánh tay bởi dương kể lệch mưa rương snai hà vinh rương snai hà rư mùi có tùm nẹt tùm nông rồ viên krong kru xa cú này mất phẹt ruộng mà chip ruộng càng nghĩa cứ nhom trong chuẩn bị chun con trai tha xôm ở miền cao bây giờ bây giờ tràn tịch xôm ở miền cao bây giờ tràn tịch nát bà chung vinh krong kru xa rư mùi có cú này rư mùi có mất ruộng càng nghĩa ấy chế đàm nâng bà mình miền cao bây giờ tôm mọt tôm co tôm bị xong đầy tế cứ trong chuẩn bị chun tha bây giờ miền chùm lưu chú to tên kìa mình thay chỉ mùi bắt đầy bộ bốn, mình thay chỉ mùi cú sáy, mình thay chỉ mùi nâng krom kru xá, mình thay chỉ mùi mất phẹ ruộng ca nghĩa, mình thay chỉ mùi nâng nẹ chất khang ấy, chân trừ tôm bịa tôm sống đầy, bà tôm bịa tôm sống đầy, hai cổ miền ca ọt mụt ná, bà ở bàn tràn bằng tịch, chân dương ca bịa tục môn tới, việc và sai chiên chịu bà hãy bởi dương mình ca bia tế kênh lô vía rương nâng việc cao lãng mến à nâng cứ vừa dương nâng vía lục bà cả nà tìm miên chùm lưu hơi bởi vì mà khát ấy của việc khôi à rộm khôi chật đây việc đá ứ việc đá ứ chật cái đá ứ cài cái đá ứ cầm lăng cái đá ứ ấy nâng chân bà xôm ai con trai tặng ơ bởi giặt bịa bởi giặt xâm đây ná bà ọt một tử nẹ nà tha ấy tha tức đá chanh tức viên năng là o màu vinh này chẳng dưng comeback màu vinh lục nẹ đại ca chăn nằm chơi
คือรีไซมัดชุ่มเลขสำนางคือปมปัลหาปมบุญปอสำนางสวายประภัยจังไซนะเรียงประหยัดหมดกอเปียสำใดติดเธอบ่าอันดาจีอาจกันลองบานสับตกพ้องกอปรูอันดาสงีมเชียงสลดใดนะตะตัวเตียนเจ๊ใจใจเชียงในหมดเต่าเตจังก้นใจเธอประหยัดเหืองหนึ่งนะให้ชมสมจุนเปอร์ดอลก้นใจถึงอ่อนนะไอจูบแต่นึงสิกระไดสกจมราอันเฮงเฮงนะบ่ามันทาชนามเฉลยมันทาชนามจูดชนามคาเลยได้คือละอ่อนต่างอ่อนเขียนจังเนี่ยการชนามเฉลยเลขสำนางชนามเฉลยคือเลขปมบุญร้อยห้ามปลเลขสำนางชนามเฉลยคือเลขปมบุญร้อยห้ามปลจังโกนใจนะคำมันเข้าคำมันมาดองเตี้ยปมบุญห้ามปลปรำบุญห้ามปลนะเลขสำนางบอกโกนใจการชนามเฉลยเลขปมบุญร้อยห้ามปลปอสำนางคือปอสวายหายหนึ่งปอปรภัยนะเลขสำนางนะคือเลขปมบุญห้ามปลปอสำนางคือปอสวายปรภัยสำแบบโกนใจได้การในชนามเฉลยจังยิงสมประตอปีชนามเฉลยโจดอลโกนใจได้การในขนมชนามคาลวิ่งมาดองโกนใจได้การในขนมชนามคาลวิ่งมาดองนะโกนใจนะบ่าการในชนามคาลชนามคาลเรียสัยระบาลุกเนี่ยมัดชมเลขสำนางคือเลขปรำใบร้อยห้าสับปรำใบบ่าเลขสำนางคือเลขปรำใบร้อยห้าสับปรำใบปอสำนางคือปอกระห้องหนึ่งปอสอปอสำนางคือปอกระห้องหนึ่งปอสอจังลูกเนี่ยได้การในชนามค้าลคือเรียสัยระบาลูกเนี่ยกอมัดชุ่มได้เลขสำนางคือเลขปรำใบร้อยห้าสับปรำใบปอสำนางคือมีนปีปอปอกระห้องหนึ่งปอสอจังลูกเนี่ยโกนใจโปรสไลต์ต่างอ๋อได้การในชนามค้าลส้มลูกเนี่ยคอมบันเลขสำนางปมใบหาปมใบหายส้มลูกเนี่ยแชร์ในวิดีโอลูกครูมหาชมตัดเลขปมใบย่อยหาสับปมใบหายลูกเนี่ยใส่นั่งจังเฮงจังเมียนเลียบเมียนใจใหญ่กางีไอหล่อคือคอมพลีทเปียไอปอกระห้องหรือเปียไอปอสอลูกเนี่ยได้การในชนามค้าลในไงใส่นี้คือสมจมีบจูนทาการเงียรกซีระบอกออกลูกเนี่ยมันใส่เชียร์ลูนประมาณเตนะบ่าชนามค้าลกิจการเงียรกซีลุโดประจำไงระบอกออกลูกเนี่ยในไงใส่นี่คือมันใส่เชียร์ลูนประมาณเตบ่าคือมีนอุปสรรคมาจนนวลการหลังคือมีนอุปสรรคมาจนนวลการหลังได้เพื่อไอ้เวียเชียการรุมค้านได้เพื่อไอ้ยืงมีนการเรียงสเตะได้เพื่อยืงมีนปัญหามาจำนวนในการหลังฉันลูกเนี่ยในการในชั้นนำคาลนั่นคือการรักษีไฮไซการลุโดจำนวนจูนแปรไอ้คือมันบานพอจำนั้นไอ้ชราอันเต้ให้ก็มีนกาขาดบังมาจำนวนโต้ได้ฉันนี่เวียเจียซาพระดำพญาดอลโกนใจในการในชั้นนำคาลแต่งออกนั้นโกนเพื่ออย่างไม่มีนกาปรองปิดยัดเอาบานหมดจอดลูกครูบานจะมีไปท่าท่าเวียมันหล่อเวียเมียนกาขาดบองจังยึงยึงดังมุนให้ยึงประหยัดเต้อนั้นเวียก็มันเมียนกาขาดบองไอการลางได้นะให้บัดสันเชื่อกับเวียเวียเวียบ่มร่องหนึ่งขาดท่อมเวียอาสโลจอมขาดโต้ได้นะเวียบ่งร่วมเอาจอมขาดโต้ได้จังโกนใจได้การในชั้นนำคาลนั่นคือปีขาดท้องอาจขาดตัวนะจังปีขาดตัวเตยเจียมันขาดซอบายังมีนการปรองประหยัดในไทยสายนี้จุ่มปูการลุโดรกสีจังเคยลุติงเหยียบมอทไลลุวิ่งเท้าจังเตยหรือมวยมีนเกะบันล้อมเก่งกับไอเจดามจังเตยสำแบบโกนใจได้การในชั้นนำคาลบ่าจังประหยัดขาดบองนักไทยสายนี้หายจุ่มวิญญาณเพื่อลำหน้าเตยตีจิตตีใช้บอกตามกาคุณกูเชิงเล็กคือเมียนสวัสดิ์เพียบบาเมียนสวัสดิ์เพียบมันเมียนกาจูบกรวดหนักหรือมวยก็จูบหนึ่งปัญหาไอเตะนะอับเมียนจูบในเรื่องรายนะได้มันรอเตะคืออาจเพื่อลำหน้าบานลอยสวัสดิ์เพียบกรวดท่าใส่นี่ไงใส่เจ็ดไงฮอลลีเดย์จังยืงอาจทั่วดำนาตัวกลายเซ็งเซ็งบานนะอดเมียนปัญหาอีเต้คือรถลุ่นละอนะบ่าสมัยลูกเนี่ยได้การเนื้อไงชั้นนำขาล
សុខភាពអ្នកកើតឆ្នាំខាលគឺមិនអីទេណាមិនអីទេគឺល្អច្រើនអត់អីទេណាបាទអត់មានឈឺមានគ្រុនអីទេហើយបើឈឺតិចក៏ជាវិញដែរហើយបើឈឺខ្លាំងក៏មកឈឺតិចដែរអត់មានជាបញ្ហាណាមួយដែលជាផលលំអស់អីទេសក្តីស្នេហាអីក៏មានភាពធម្មតាមិនផ្អែមពេកហើយក៏មិនប្រៃល្វីងចត់ជូរអីដែរណាមិនផ្អែមទេហើយក៏មិនប្រៃល្វីងចត់ជូរអីដែរសម្រាប់កូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំខាលហ្នឹងអញ្ចឹងអត់មានអីកើតឡើងទេណាបាទសម្រាប់កូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំខាលគឺសូមជូនពរឲ្យកូនចៅសុខសប្បាយសូមជូនពរឲ្យកូនចៅហេងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមត្រឡប់មកវិញគឺលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំខាលគឺរាសីមធ្យមលេខសំណាងរបស់អស់លោកអ្នកគឺលេខ858ពណ៌សំណាងគឺមាន2ពណ៌គឺក្រហមហើយនិងសអញ្ចឹងកិច្ចការងារលក់ដូររកស៊ីអីមួយចំនួននៅថ្ងៃស្អែកនេះវាមានការរាំងស្ទះបន្តិចបន្តួចណាវាមិនរាំងស្ទះអីខ្លាំងទេប៉ុន្តែតោងឲ្យយើងមានការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ទៅណាបាទតោងឲ្យយើងមានការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ហើយបើមិនប្រុងប្រយ័ត្នទេអានឹងគឺវាអញ្ចឹងហើយគេថាកុំប្រមាទណាបាទកុំប្រមាទកុំប្រមាទណាអញ្ចឹងអត់អីទេកុំប្រមាទណាកូនចៅណាអ្វីអ្វីវានឹងល្អអ្វីអ្វីវានឹងជោគជ័យមកវិញអញ្ចឹងសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំខាលណាបាទហើយបន្តមកទៀតណាខ្ញុំសូមបន្តដល់កូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំថោះលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំថោះរាសីក៏មធ្យមដែររាសីក៏មធ្យមដែរលេខសំណាងឆ្នាំថោះគឺលេខ755បាទ759បាទគឺលេខ759លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំថោះលេខសំណាងគឺលេខ759អញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំថោះណាបាទសូមកូនចៅទាំងអស់ខមមិននៅលេខសំណាងទៅគឺលេខ759ហើយពណ៌សំណាងបាទពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខ្មៅហើយនិងពណ៌ផ្កាឈូកបាទឆ្នាំថោះណារាសីមធ្យមលេខសំណាងគឺលេខ7509ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខ្មៅហើយនឹងពណ៌ផ្កាឈូកអញ្ចឹងកូនចៅដែលកើតនៅឆ្នាំថោះសូមកូនចៅទាំងអស់ណាខមមិនលេខសំណាងគឺលេខ759ហើយแชร์វីដេអូលោកគ្រូដាក់លេខ759ហើយស្អែកបើចង់ហេងពាក់អាវពណ៌ខ្មៅទៅឬមួយពាក់អាវពណ៌ផ្កាឈូកណាបាទគឺលោកអ្នកនឹងមានលៀបមានជ័យគឺលោកអ្នកនឹងហេងបាទសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនៅថ្ងៃស្អែកអញ្ចឹងថាឆ្នាំថោះនៅថ្ងៃស្អែកនេះការលក់ដូររកស៊ីឬមួយក៏ចំនួនជួញដូរប្រចាំថ្ងៃឬមួយក៏អាជីវកម្មចិញ្ចឹមជីវិតឬមួយក៏ការងារផ្សេងផ្សេងណាបាទគឺខ្ញុំចង់ជំរាបជូនកូនចៅថាវាអត់មានអីខាតបង់ទេហើយក៏វាអត់មានអីចំណេញច្រើនដែរនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺវារលូនប្រសើរណាវារលូនហើយវាប្រសើរគឺអត់មានធ្លាក់ហើយក៏អត់មានចុះហើយក៏មិនមានអីដែលជាការរាំងស្ទះដែរអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំថោះហ្នឹងគឺចំនួនជួញដូរអាជីវកម្មការរកស៊ីឬមួយក៏កិច្ចការផ្សេងផ្សេងចិញ្ចឹមជីវិតរបស់លោកអ្នកសម្រាប់នៅថ្ងៃស្អែករលូនហើយហេងធម្មតាមិនចូលខ្លាំងទេហើយក៏មិនខាតដែរល្មមអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងរកស៊ីអត់ខាតយើងរកបានប៉ុន្តែបើរកខាតយូរយូរទៅអស់រនូតអស់រនៀបហើយចឹងកូនចៅទាំងអស់ណាសូមមានការប្រយ័ត្នប្រយែងចំបែងចិត្តបាទរោស៊ីកុំឲ្យខាតបើរោស៊ីខាតឈប់អាងរោស៊ីមុខលបអីថ្មីទៀតសម្រាប់កូនចៅដែលកើតឆ្នាំថោះបាទចឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំថោះហ្នឹងគឺសូមឲ្យមានការសុបាយចិត្តទៅព្រោះថ្ងៃស្អែកនេះកិច្ចការងារអីផ្សេងផ្សេងគឺរលូនទេអត់មានអីរាំងស្ទះទេហើយក៏អត់មានអីដែលមិនល្អដែរ
ca thôi đầm ná ti chất ti cháy lúc nè ca chăm thói nhóm ọt chăng ai thôi đầm ná tơ na tết ngay xài nâng bà sân chìa lúc nè mình chăm bạch tế mình cua chanh đầm ná cháy bị tẹt đi ná mình chăm bạch tế cứ mình cua chanh đầm ná ấy cháy bị tẹt đi bàn đây thà thôi đầm ná tơ thôi ca ấy bán thôi đầm ná tơ xa bán chun côn tơ riêng ấy bán bàn ta à rương thôi đầm ná phơi cháy phơi giúp phơi bẩn lốp ấy à nâng nhom sông chùm miếp tha mình cua phơ nằm nà từ chay tê chẳng phê giúp rư môi cò riết trây rư môi cò phơ nằm nà chay từ khai ấy cứ tha bờ sân chia ác lý cùng cua từ ấy bàn tay bờ sân chia ca nâng chăm bát thử tê tư cùng bạc bò mà nè ảnh cùng bạc bò mà nè ảnh cua miên khnìa bị đau ấm cái thà đau ở miền bay đây ở miền buồn ná bị đau ấm mắt chặt bị đau ấm cái thà đau ở miền bay đây ở miền buồn chẳng dương từ na ấy cứ xô meta công từ mà nè anh bà cứ dương từ ở miền khnìa từ hơi vô lỗ cùng bao rồi vô luôn ai nhá ao nè cái bao ao từ bị pru dương đi xây dương sai những nhóm bắt chăng ai thua đầm nào phải chia cái lô về plot về plan vì không phải chạy cả tê rồi mỗi việc plot sạch tệ tới vì ai miền bánh hà má chẳng chi lan cho mỗi kê tới vì là ở chiền chẳng đà ở miền base đây ở miền buôn rì xây dương ấn rì xây kê dôn à nâng vì có là ở đài má chẳng xôn chun phớ ai con cháu sắp sở bài ai con cháu xâm nang là ở ai con cháu hên ná rộng tờ tù tiên miền ban lùi cạ miệt prạ hô chôl sọc mục sọc ca tình ọ bà hay sốc cấp hiếp lúc nè cao chăm thọ nơi thay sai nít lục ru sông chùm hiếp tha sốc cấp hiếp là o ná ọt miền ấy tế cứ ọt chư ấy tế sai nâng nè cao chăm thọ hay bà sân chia snai ha vinh mình bà em tế hay có mình prai đài hay có mình lập vinh đài thô mặt đà ná tam chỉ vật tam ca bà sai tệ tông khuyên chăng tờ thôi mà đa tên á, bà mình chú lùa, mình bà cây, mình bà ai, mình bà em, mình là hai mấy tên, mình là mơ mà nâng nơi bạn dù. Bạn tay bà em bếc, à nâng có viên là vinh bếc đầy, nó chạp bà em chạp là vinh. Bạn tay bà ao chia ru nâng á, à nâng cứ vì ọt miên ấy thom thòi tê. Chẳng con cháy để cả nơi chắc nằm thó, cứ để xây mật xuống ná, bò sầm náng, bò bà ca chúc hay nâng bò khắc mày, black and pink ná. Bà lấy xâm náng bùm bàl hà bùm buồn chẳng chung bơ ở con cháy tầng ớt sọc xâm bái xâm náng là ớt chục chây châm ràng rung rương ná rộng lùi miền ban miệt bạ hô chôl bà tốt mò tiết xâm tu tiết đó con cháy đại cao nơi chăm rôn ná bà rì xây lúc nẹ đại cao nơi chăm rôn bà cứ rì xây rôn cứ lãng bùa trọt đại rôn rì xây lãng bùa trọt đại lệch xâm náng cứ lệch mà rối mà phê bầy lệch xâm náng cứ lệch mùi rối mà phê bấy bò xâm náng cứ bò bày tón hay nâng bò tật bạ chẳng con cháu đài cao nơi nằm rôn bà rì xây rồi bò ôn lúc nẹ cứ lăng bùa trọt đáy ná bà hay lệch xâm náng cứ lệch mà rối mà phê bấy bò xâm náng cứ bò bày tón hay nâng bò tật bạ chẳng con cháu để cao nơi nằm rốn xôm lúc nè không bánh liệt mà rơi mà phải bấy hay chui xe nơi video lúc rú đặt liệt mà rơi mà phải bấy ná không bánh liệt mà rơi mà phải bấy hay xe nơi video lúc rú đặt liệt mà rơi mà phải bấy hay bò xâm náng cứ miên bò bay tông hay nâng bò tật bạc chẳng xài ní con cháu cao nằm rốn complete bà complete bà không bánh nơi lệch xâm náng mà rồi mà phải bấy hay bẻ áo bó bay tôn tới nó bà rư mũi có bó tật bạc đập bày dọc liệp dọc cháy đập bày dọc hình nơi thay xa đi chân thay xa ách lúc nẹ đại cao nơi chân nằm rốn cứ kịch ca nghe lụ đồ rộng xì ná bà ai chi và cầm lụ chanh tinh chôn một lọc bó chân châm chi vất rư mũi có ca nghe ấy xem ca cho cha ca này dễ cách ca nghe sầm khăn rưu mùi có đầm ná ca ai chi và cam bạc mục là bò thamay rưu mùi có chọn thuốc ấy cứ ngày sai ní cứ chỉ ngày mùi đáy chục cháy
cứ chỉ ngày mỗi đại là ó, cứ chỉ ngày mỗi đại miền liệp miền chế bác liệp hồ châu này chẳng xôm ai con trai tặng ó bà cứ sử bãi chất hay rí rí ấy đầm bay từ tuôn dọc mặt nơi liếp từ tuôn dọc nơi chơi từ tuôn dọc nơi sạc đây sọc sạc đây chẳng ra hên hên nơi thay sai ná bà nơi thay sai tặng ọc nía cứ miền liệp miền chế cứ hên tặng ọc nía nằm rốn cứ miền liệp miền chế hồ chôl cách ca nghe lụa đồ rộng xí chùm nuôn chuông đồ ấy cứ là ồ ná bà hai bình dây bị ca thơ đầm ná tới tí chất tí ngay ấy tiết lúc nè đài cao nơi nằm rộng cứ tự tuôn ban nơi phiếp là ồ bà xa ná ọt miền bánh hà ấy tế cứ lúc nè anh chơi ban nơi nông ca thơ đầm ná xên xên ná tự chất có bán tự ngay có bàn chlong bà tê có bàn ná bà ao từ miền lôi chỉ có bao họ hay miền passport tới hai cái ca nghe ấy xem tiếp bà cả thôi đồng nai ấy sự vật tiếp hiệp lôi cả hồ chôn miền liệp miền chơi sọc tiếp hiệp nam rong ấp ấy tế cứ là o nè bà xa ấp chứ ấp crun ấp miền pành hà ấy tế nè bà hai bà sân chia riêng snai hà vĩnh nam rong nơi thay sai ní cứ miền phía em là hai nơi thay sai ní cứ miền phía em là hai em ná bà sà lanh khía dù chật khía hay có lọc là ơn cho mùi khía đài ọt miền ấy đài chia ca đài lục ba ọt miền ấy đài chia ca mình dù chật khía ọt miền ấy đài chia ca đài bật khám thăm mình đặc khía vẹn mục dẹt đặc khía tề ná bà chẳng lục nẹ đài ca nơi nằm rôn ní cứ sà bài chất hai có rít riêng đầm bay từ tuôn dọc nơi liếp đầm bay từ tuôn dọc mà nơi cháy đầm bay từ tuôn dọc mà nơi hên sẽ mẹp ở lúc nẹ ná bà đại ca ở nơi nằm rôn nơi thay dạy nì chẳng nằm rôn cứ ri xây lãng của bụt tập đáy lê xâm náng cứ lê mà rơi mà phây bấy bò xâm náng cứ bay tón nâng tập bạc thay sai ni hề nhá cách ca nghe rộng xí chùm nguyên chui đô cách ca chi và cam xem xin cư rồi luôn bà hai ca nghe ấy có là ó thôi đồng nào ấy có rí rí ấy chục chây chùm ra anh rung rường ná bà ca nghe ấy cứ chùm ra anh rung rường chục chây snai hai bà em là hai em lọc là ơn ấy chẳng tờ ná bà chẳng là vậy vậy cứ viên miên phiếp là ó bà xa hay vậy cứ viên miên phiếp rồi luôn xâm hẹp lúc nẹ đại cao lấy chân nằm rộng nâng chân nằm rộng xôm lúc nẹ không bằng lệ xâm nàng tới cứ mà rơi mà phải bày ná bà bò xâm nàng bò bày tón nâng bò tật bạc miền liệp miền cháy hay hên hay có xâm nàng là ồ hay có chục cháy đài này thay xảy nì ná bà tốt mà tiết dương xông tu tiê chun đó con cháu đại ca nữ nam mà sanh bên mặt đòn bà mà sanh ri xây là bỏ lục nẹt cứ mà sanh ri xây mật chùm ná mà sanh ri xây mật chùm mà sanh ri xây là bỏ lục nẹt cứ mật chùm lệ sầm nắng cứ lệ bầm buồn rơi mà phải buồn lệ sầm nắng cứ lệ bầm buồn rơi mà phải buồn bà chẳng còn trái ca nam mà sanh rì xây mật xung hai lê xâm náng cứ lê bùm buồn ở mà phải buồn chẳng xôm con trai để cao nơi chân nằm mà xanh nâng không mấn lê bùm buồn ở mà phải buồn ná bà không mấn lê bùm buồn ở mà phải buồn hai xe nơi video lục kru mà hai chung đã lê bùm buồn ở mà phải buồn ná không mấn lê bùm buồn ở mà phải buồn xe video lục kru mà hai chung đã lê bùm buồn ở mà phải buồn hai po sầm nắng sầm nhẹ lục nè đại ca nơi nam mà sáng cứ miên pi po cứ po tật mía hai nâng po kiều cứ po tật mía hai nâng po kiều chân lục nè đại ca ở nam mà sáng ri xây là bao lục nè mật chùm lê sầm nắng lê bầm buồn hơi mà phải buồn po sầm nắng cứ po tật mía hai nâng po kiều po gold and blue chẳng là ông lấy cái thai chẳng là con cháu mà sáng như đi xây mật chung chẳng cách ca nghe lụa đồ rộng xì ai chi và cam xinh
ca thư ca nghe ná mục chùm nuôn rư mũi có ca nghe rốc xì rư mũi có ca nghe ai xê ná bà nẹ luộc đô nẹ thư ca nẹ chùm nuôn nẹ business nẹ mà cha hang nẹ bục lực nẹ môn trây nẹ cam mà co nẹ ấy nâng cư tha rìa xây đồ bọn lúc nẹ ca rốc xì ấy cư là ô bà xà ná hai miền phiếp rồi luôn hai cầu miền phiếp rích chầm ràn hai cầu miền phiếp rích riêng hai cầu miền phiếp là ô bà xà tràn nơi khai xài nâng xà mẹp con cháy đại ca nơi chân nằm mà sẵn hai bình dây bì ca nghe lũ đô ấy nó cứ là ô bà thơ bếp miền môi miền nẹ chồng ngư chôn mò tràn đó bà thơ ấy có là ô đài chẳng hai bình dây bì ca thua đồng ná từ ti chất ti chai ấy tiết sở mẹp con trai đại ca nơi chân nằm mà xanh xa ấy ní cứ ọt miền ấy tế ná bà cứ lúc nè ai thua đồng ná ấy tới đôi rồi lún ná ọt miền thảo ham tạch khát mà nói thua đồng ná ọt tế cứ sở bắt tập hiệp ná chương tự bàn chương tự bàn thua đồng ná từ ná từ lệch từ ca từ chương từ thức bôn từ chất từ chai ấy tới cho ọt miền bằng hà ấy cứu thân mạng rưu mùi có miên ấy đà chìa ca rèn xe ấy tế ná chẳng lúc nè ảnh chơi bán xa mẹp lúc nè đại ca ớt nơi chân nằm mà xa nhận ca nghe lúc đô rộng xì ạ chi và cam ấy nâng cứ là ồ bà xa ớt miên ấy tế ná ớt miên ấy tế xa mẹp lúc nè đại ca ớt nơi chân nằm mà xa nhận sốc cập hiếp ớt là ồ tế ngay xa ảnh ní lúc nè ca chân nằm mà xa nhận cứ xôm ai miên ca phải giặt phải giải anh tích chúng buộc bằng hà sốc cập hiệp ná cùng buộc bằng hà sốc cập hiệp lúc nẹ ca chân nằm mà sánh lúc rú sông ai con trai bà giặt sốc cập hiệp bà giặt bằng hà sốc cập hiệp tí bà mình bà giặt tế cứ sốc cập hiệp bỏ lúc nẹ a chư nhớ chân mà chân nằm mà sánh thay xa sốc cập hiệp tí ná bà thay và xa sốc cập hiệp tí ngay xa ấy nâng bà mình phải giặt tế mình thay tế cứ a à chư chân thay chư ở thay sốc cập hiệp ná sở mẹp con trái đại ca nơi chân nằm mà sẵn và tốt mò tiết rương snai hà rương tùm nẹ tùm nông ca nghìa chứ mùi nẹ ca rong ở vát chứ mùi nẹ thua ca chứ mùi bong phá ôn chứ mùi ấy tăng ọt nâng cứ xôm ai miên ca phải giặt phải giải ớt ơi bây giờ phải dạy anh tới bây thà cứ ớt miên ấy tế tùm nẹ tùm nông ấy cứ là ô bà xà ná tùm nẹ tùm nông ấy cứ là ô bà xà hai co rồi luôn chụp chê này bây giờ từ hướng sốc cập hiệp tế ná ngay xa ấy nè chân dương comeback mau vĩnh dương trò lọc mau vĩnh lúc nẹ đại cao chân nằm mà sánh rìa xây lúc nẹ nơi ngay xa ấy ní cứ mật xùng lệch xâm náng cứ lệch bùm buôn rơi mà phê pram bà lệch sầm náng chân nằm mà sánh cứ lệch bùm buôn nói mà phải buôn hai po sầm náng cứ miên pi po cứ po tắc miết hai nâng po khiêu cứ ở vây thay sai nó cứ miên phiệp rồi luôn trởn miên phiệp rồi luôn trởn bà ọt rồi luôn tại rương sốc cập hiệp về chân ngày sai cua miên ca bị giặt rương sốc cập hiệp tịt ná bà cứ thay sai bị giặt rương sốc cập hiệp tịt chẳng rương ai xếng cài ông phi sốc cập hiếp cứ miên phiếp là ô bà xà sở mẹp con trai đại ca nơi chân nằm mà sành ná bà chẳng nẹ ca chân nằm mà sành không bắn lệch bỏng buôn nói mà phải buôn xe vịt đồ lục khu đã lệch buôn nói mà phải buôn ná bà con trai ca chân nằm mà sành hai chun bơ ơi hình hình chun bơ ơi sầm nang là ô chun bơ ơi chục chơi tấn nẹ đại ca chân nằm mà sành và tốt mà tiết cho đó con trai đại ca nơi chân nằm màu mì ná con trai mình xua thay lục rú chân nằm màu mì mạch đai nhưng thầm bạch xua tới cung tại đó thì cung tại đó thế ná bà hãy con trai ná đây nơi nông ca lai rồi bỏ lục rú nâng cứ xôm chui phong bà miền con trai ná không mân chôn mà xua ít chui chào lời phong thả cùng xua cứ cung tại đó lê ná môn nâng cơ rơi cung tại đó lê trăm tích tầng tụ bày xua còn ai đó bàn đấy của khai chân nắm miên lê riêng nhưng đằng ấy bị chút đó có viên miên phi tình đọc chân nắm
chẳng lệ riêng bị tìm mùi tìm bì tìm bay tìm buôn tìm pram tìm bà mùi tìm bàl tìm bay tìm buôn tìm đọc vậy chẳng nát bà chẳng ở lấy ní dương to chôn mặt đó con cháy đài ca nơi chân nằm một mì bên mặt đòn mà mì rìa xây lúc nè nơi thay xe cứ rìa xây mà mì mặt xông rìa xây chân nằm một mì cứ mặt xông lê xâm náng cứ lê bùm buôn rơi học bầy nát mà mì lê xâm náng cứ lê bùm buôn rơi học bầy chân nằm một mì lê xâm náng cứ lê bùm buôn rơi học bầy bà lê xâm náng nát cứ lê bùm buôn rơi học bầy po xâm náng xâm mẹp chân nằm một mì cứ po cầu kì hai nâng po sla tùm bà po cầu kì hai nâng po sla tùm đại con trai mà chuyển luôn quạt hai po cầu ký quạt hai po liềm muộn xe bà nát po cầu ký rư po sla tôm bom pon scol sla tôm ấy po sla tôm nó cứ bom pon scol hay bắt được kêu prap tê chân dương bắt tó dương chồ đo chân nam một mí cứ ria say nó bao lúc nè mặt chùm lê sầm nắng cứ lê bùm buôn rơi học sập bầy po sầm nắng cứ po cầu ký hai nâng po sla tùm sầm ép lúc nè đại ca nơi trăm năm một mí ria xây mặt chúng ca nghe rốc si chùm nuôi chuông đô ấy nơi thay sai ní cứ miền phiệp rô lùn tràn miền phiệp rô lùn tràn ọt miền bánh hà y tế ná ọt miền bánh hà y tế cứ rô lùn ấy ca nghe rốc si chùm nuôi chuông đô lụa tranh tinh châu là chi và cam cho cha dây ca nghe cho môi nẹ na có đòi cứ ập miên bánh hà y tế cứ miên phiếp lo và xa hai có miên phiếp rồi luôn hai chục chây rít chấm ràn hai có xong bà cọp chấm ràn chẳng ca nghe ấy cứ miên phiếp rồi luôn ná chấm ràn chục chây chấm ràn rung rương rộng xì miên ban thì chạy từ chung hên lùi có hôi châu này chẳng sẩm đẹp lúc nè đại ca nơi trăm năm mà mi nó cứ càng nghe rốc si ấy nó cứ lọ lọ nè bà luộc đặt chấm nuôi chuông đô ấy có lọ hai co rồi luôn hai co chụp chơi đài hai co chấm ra ăn đài nè chấm ra ăn đài chẳng bong phôn côn muối cứ xôm ai côn chơi từng ó miền liệp miền chơi hai sập sập bài hai co sầm nang là o hai co chầm ran rung rương hai co rồi luôn từ hai thay say ní lục nẹt ca chăn một mí bằng dây pi ca thưa đầm na tới ti chất ti ngay cứ miên sờ vật tập hiệp bà miên sờ vật tập hiệp nấy thưa đầm na tới na co là o đái ọt miên ấy tha reng ste ọt miên ấy đại đại tha lủng ba ọt miên ấy đại tha ọt miên sự vật tập hiệp tế lúc này đại ca chân nam mà mi nó cứ miên sự vật tập hiệp nơi khăn ông ca thưa đồng nà ở ná bà nơi khăn ông ca rồi luôn nơi khăn ông ca thưa đồng nà đôi chục chơi nơi khăn ông ca thưa đồng nà đôi rít rì sầm ép lúc này đại ca nơi chân nam mà mi ná bà ở đây tế ca thưa đồng nà cứ là o tràn hai bệnh dây pi rương ra smai hà và giặt bẹ mục dạ đạn khnia chân nam mà mi ngay sai này cứ bị giặt bẹt mục dẹt đặc nia năm mồng mì bị giặt bẹt mục dẹt đặc nia nát bị giặt ở rương tối tây chỉ rương thông bị giặt ở rương mình cua chua về tây chỉ rương mũi đài chua nãy chẳng côn trái nhung sông sơn đồng pớ áo ấy miền ca bị giặt bị dài tịch tới chung vinh lục nẹt đại ca nơi năm mồng mì nó cứ bị giặt bẹt mục dẹt đặc nia à rương bẹt mục dẹt đặc nia nó men tây chung mũi cua sai tê men tây chung mũi đây và pon tê men tay chùm mùi nâng côn trai krom krua xa thế xong bây tà nẹ rôc si chùm mùi xong bây tà mất phẹt chùm mùi xong bây tà á tệ thịt chun xong bây tà nẹ chất khang à nâng có thử miên ca ọt mốt có thử miên ca bình giặt bình giành đầy ná mù mí bình giặt men tên á ọt mốt khám bọt sẵng cót chất bởi kê rô rương dương đai chân bởi kê rô rương dương đai chân cũng ao ý kê rồi rướng dương to à nâng cứ dương chanh priệp kê
cứ ô tô mà tích cứ dưỡng thử tranh priệp kê tên một đồng chẳng dưỡng miên ca bởi dạy bởi dạy tích tới xâm nhập lúc nè đại ca nơi chân năm một mì nâng chẳng xô mọi con trai tặng ốc cứ bởi dạy bởi dạy trông vinh rương nì con trai tha rướng với ọt bởi dạy mình cua kết ba mình cua kết phần tay phê khắc cô vị trí ca dưỡng chui kết đại cua kết đại bởi sân chỉ tha ọt bởi dạy cứ vì mình thử cả na chua khnếp với cái đau cả hai với cái đau chật vì ắt sợ bài chật chẳng bởi dương chia hầm pi ca chua bán cứ dương thử tay miên phiếp lo và xa vì sẽ bao nhiêu không chật đấy viện miên rương ấy cả làng tiệt à nắng chầm nọt mùi chầm nọt mùi tiết đây lục hữu trong chầm miếp chú nướng vào đây và bồn đây và bồn bởi ắt trong chua khnếp tìm mùi miền ca ao đầm lấy khnía tơ vinh tơ màu miền ca ao đầm lấy khnía cứ ca của rụp sứt khnía ca của rụp sứt khnía ở đây thử ao đầm lấy tơ phe rì dìa vận tải phe rì dìa tiệt sao comment ao để pro nâng cái ao đầm lấy luôn này comment ao để ở đây nâng ao đầm lấy bổn này thử ao đầm lấy ở đây phong tụ bây chìa bạc rịt bắt sẵn cúng vì riêng ạ dốt để thoang bằng tích là yên tích có bất mên bằng tay tu này ti dân chia sạch trái cứ dân chăm bạch trời tay phát đồn lấy ở đây ở bàn tràn tiền ca lược đồng ca ơn phát đồn kia tử dùa chung phát đấy tiền ca dục chất tục nạ mơ thai tôm bay mà hôp nung chầm nấy đó phát đầy à rương nâng ấy sạch trái đây là ố đây chìa mê cửa xa dương mẹn tiêm tia ai bỏ rõ nâng tự vô chất sạch trái bê chứ phân tay sạch trái khôn anh có thử vô chất chìa bỏ rõ đây bài tắc thử tay miên phía rẽ cách tùm nục bùm rong riêp chóm ai bắt đầy tự tuôn tiền tìm mùi tì bê thử bắt đầu kê tự vô ai bắt đầy ai nằm lấy cổ rút đó bắt đầy phòng hãy mà dương kết thảo ở đây ở cửa rộp dương đây mình sẽ lãnh dương phân tay dương phân kết khuôn dương dương ban bầm ra đây dương ở việc rộp trông trôi rồi nấu dương ban bầm ra bầm pinh tuôn để ti chia sạch trái khám ai hơi rồi nấu vì bố thay dương cũng thơ đôi nề ri bò rạch tê dương cũng thơ đôi nề ri nơi bạch châm bạch tê vì bố bà bây nây bó kê việp xênh vì bà bây nây dương bà việc xem pi bà bay này dừng chẳng việc miền ngôn này tới quán Dubai hiệp tục vào đây ở đây việc ngôn này tới quán chế cặp đôi kia từ du ở đây sạch tray na cặp đôi đại chế vào đây sạch tray na cặp đôi đại chế vào đây cứ chia sạch tray chẳng rầy nhung hiên vậy chẳng món bị đám cái tha sấy đại chế vào đây cứ sấy chẳng ngày hai hồ si ở miền tây vào đây nâng cứ áp nhà áp ri sấy cứ to mỏng chẳng dương thơ mách dương ao kê tử dụ hát đoàn phát đấy dương phát đoàn nơi ca của rục đoàn khía tơ vinh tơ màu tụi bây phát đầy nâng viên mình cao cái đó viên hồ xì cái đó dương này hồ xì cái đó coi dương thử lượng đồng cao đoàn phát đầy này khá bác ấy xảy xảy kê thơ ca hồ xì lăng chia sai thay bánh tay kê ăn dâu nghe sẽ thay nâng khuôn kê tới kê sốc chất phát đoàn nghe chia sạch thay nâng ta ơi phát đầy đầm bây phát đoàn chỉ ca lượng đồng cao phát đầy khá ăn rô xì tiếp phát đặc mục phần tay đó bê đài hồ xì cao chia sẻ thay cao chia ốc nga tới sọc chất bắt đầu của rung nghe nâng chung đòi bắt đầy anh ấy cứ chạy cao ôi đầm lấy ôi mục mọt bắt đầy phần tay bây dương mình ôi đầm lấy bắt đầy dương mơ nghe mơ thọc bắt đầy ngày nào mới bắt đầy ôi chất bắt đầy tới chào dương xua tha chia cầm hộp bò nẹ nà dương anh ách bằng tốt mà nước bắt đầy mà nè anh bán nê dương thử bằng tốt mà nước sợi khá lạp hồng chẳng ở sân cung công ạ dứt tế thua bệ công bật tốt tay mà nước bọc lăng bệ cua bằng tốt mà nước sợi khá phòng thả ta cả các bọt khía cả miền thầm mây nâng viên màu bị cả ta sạch trái rưu môi có màu bị cả ta bộ rõ à nâng dương mến căn chương nẹ nà thế anh nhóm có mến màu căn chương nẹ nà đó bằng này của anh nhóm chẳng về nhé nơi rương nâng thằng ngọt khía tới ai con trai bàn đăng bàn dùl chẳng tìm môi hàm công chê bất đầy hay bà chấp áp sợi bó dưỡng cứ
Sợi đài sông tốt bị bỏ rán kia ta sợi đài chẳng ráy. Cứ sợi miên miên bỏ màn giang đó. Sợi đài đài mình đu bài ở đây. Sợi đài snake ở đây. Sợi đài sợi ở đây. Sợi đài đếch bài khăn ông ở đây. Anh chứ bạp sợi kia ta xe mong chẳng. Nhưng mình lược mà tê. Bạn ta còn nên lực lược mong dành tích ná. Con trai ná bà. Hãy sông tốt phong bà sân chinh dây tới việc bạp bò. Và cả khách đó là bọn bọn con mỗi đại chia sạch trái đại trọc chê đây ấy khẳng nhóm tiết thấy cùm hà chôm như ngày nó bị chút đấy viết nó bàn viên một căn trường tập hợp với ăn căn trường anh chia sấy anh chê đây tiết nó vô nó làm đấy thả anh chỉ nghe tiết ở tên áp của bò là xong mà phải tốt chân dân tập lọc màu quýnh sầm nạp dùng đấy sẽ dùng phổ ná con cháu ná bà chẳng con cháu cua tay bà sân chỉ dân chê đây thập đây dân thao à nâng dương lên đây nâng chào tầng công dầu khuya tiền ná dương công dầu nè khách chê vào đây sắp sần nọ sắp tệ chạy mà anh chăng tới chê hát đi mùi chạy đại chê hát đi ốc chạy đại xong tố anh dạy lên nha chân dương tà lọc mau và thiên là bọt dương vĩnh bẹp bọn mùi riêng xây năm mùa mi ní nhóm ban mơ chú nấy bà giặt bà giành rương mà nô sinh chết tà nàn tích tới thay xay ní bà giặt bẹp mục dạ đặc nìa ná bà bà giặt bẹp mục dạ đặc nìa chẳng bẹp con màu chỉ muối nâng con trai mảnh xua nhóm tha lục hú chăn nằm rau ca nhóm bạc bận bụng chọn thế chá tình là bỏ chỗ tiếng ngay na là ô hai hết ấy bán vì mình rồi luôn sao chăn nằm rau ca bà sân chỉ tình là bỏ chỗ tiếng tình ngay hình kia chăn nằm rau ca ngay là ô bỏ rau ca cứ ngay hình kia thứ ấy dân ai thưa ngày kia bán thứ ấy dân ai tinh là bỏ cho tiếc có tinh ngày kia bán này than chắc bom pháo đấy viêm tai năm rồi ca na thưa ngày kia các bạn rừng ọt tề kia về rừng men bàn tay năm dân về thử kia chân ngày kia nó còn ngày là ọt này chân nẹt cao ngày kia tu tiền sạ con luôn nó bị chừng rầy ngọ bỏ hói ọt tề cứ về tam năm mê chăm na cái thử kia chăm na cái thử chăn chăm na thử put chăng bom phun ngày chăm ấy mấy là ca mấy những ngày tinh là bỏ châu tiết tinh ngày kia ná tinh từ châu tây về phải hỏi hai là ca nâng thó à nâng chong à chong tiền pi nè mòn lệ là ca nâng lệ thó bao mọt đánh phải lia mùi nhông khoan từ lưu chăm nhông mình ao vô khnhiệt đặt thản pro lệ lặng chong rốc xì chú mùi khí nha rốc xì miên tê vì miên rương ra ư bà nhà ha chạc sre chô mọt đó là nơi khổng khổng cổ xà nhóm mơ khớ nhé mà rồi cú cứ lên khí nha ọc cao sập cú ấy nẹ đại cao chí nam rốc ca thọ vô khí nha nâng cổ cao sập cú ấy nơi miên tạc lây chí nam màu mê cứ chí nam màu mê riêng xây rồi bỏ ọc lục nè cứ lăng cổ trọt đáy màu mê lăng cổ trọt đáy lệch sầm náng cứ lệch buôn rơi học bì po sầm náng cứ po so hai nâng po tặc bịch mà mẹ lệch sầm náng buôn học bì po sầm náng po so nâng po tặc bịch con trai đại cao chín năm mà mẹ đi xây là bỏ lúc nẹt lang po tặc đáy chân bà sân chỉ lúc nẹt trong miền liệp miền chê trong hên xôm lúc nẹt không mất nơi lệch sầm náng buôn rơi học sập bì bà đập bay dọc liếp dọc chơi dọc phiếp sốc sập bái sụp phẹt miệng cốt hình hình chẳng po sầm nắng sầm mép lục nẹt đại cao chín năm màu mé con trái cứ po so hai nừng po tặc bịch chẳng con trái sai đi nẹt cao chín năm màu mé bà sân chỉ trăng hình trăng miên liếp miên chơi con trái pe ai po so rứ pe ai po tặc bịch bà chẳng chín năm màu mé cách ca nghe lụa đô rốc xì rưu mùi có ảnh chi và cam xe nơi thay xe ní lúc nẹ cao chân mà mẹ cứ luộc đặt là ồ chục chây rít chầm ra ơn hơi có hình hình này ná ngay xe nâng ọt miên bánh hà ấy cao lớn hơi có ọt miên ấy rèn xe đài hơi cao thơ đồng ná tự ti chất ti cháy xa mẹp lúc nẹ đại cao nơi chân mà mẹ nâng cứ xa bắt tập hiệp ọt thà ô tư nà mà nói tư tế cứ lúc nè ai chơi tự bản bà
hay sốc cấp phép mà mẹ sai lỡ ở đây tế sẽ cái đây sai ha có miền phía bài là hai bài chẳng lúc này khách nằm một mẹ đi xây bỏ lúc này cứ đi xây bỏ lúc này lại có buồn tập đáy lệ sầm nang buồn hỏi học phí bỏ sầm nang bỏ xô bỏ tập bệnh cách ca nghiệp xem cứ là luôn chụp chơi cục giang tự ở món đó bà chẳng chun bơ ai con trai đại cao nơi chân một mẹ tặng ông nâng cứ xong ở miền liếp xong ở miền cháy hay xong ở vật na nơi cách ca ấy cứ ban sử mẹ đôi bóng nón phong vật na nát chân một mẹ và tốt mà tiết xong tu tiết đó con trai đại cao nơi chân năm vô rìa xây là bao lúc nè mật chung lê xong nang phùng buôn rơi hà phẩm bấy bò xong nang bò lương hai nâng bò khmai bò lương hai nâng bò khmai chân vô rìa xây mật chung lê xong nang phùng buôn hà phẩm bấy bò xong nang bò lương nâng bò khmai chân con trai ná đại cao nơi chân vô xong con trai tiếng ớt comment nơi lê xong nang mùi tới cứ lê phùng buôn nói hà phẩm bấy hai po sầm nắng cứ po lương nâng po cả mày sai ní pe ai po lương rư ai pe ai po cả mày từ nè chẳng lục nẹt nâng miên liệp miên chơi lục nẹt nâng hết lục nẹt nâng rốc xí miên bán hai chục chơi vậy chẳng năm vóc nơi ngày sai ní cứ càng như lụa đồ rốc xí ấy cứ là o cứ rồi luôn cứ chục chơi ọt miên bánh hà ấy màu đen xẻ tế cả thưa đồng nai tây ti chân ti ngay năm vớt ba mình trăm ba cùng chảnh ba mình trăm ba tế cùng chảnh rư muối cò sai nâng ấp thời tây na tế nơi té bà sân chia mình trăm ba tế cua tái stay at home full day stay at home full day tử nơi té hơi ban pinh mặt ngày tử mạch đa tây na tế năm vô nâng nơi tiệt tử phần tay bờ sân chỉ chăm bắt từ tinh mà hộp nhắm chun côn từ riêng rồi mùi có tay thua ca nâng tự bàn phần tay bơm chăm bắt tế đê tiệt ná mạch từ nà tỉ mạch từ nà tỉ ná bà sốc cấp hiếp là ô bà xá ọt miên krôn ọt miên chứ ọt miên spức sôn ấy tỉ ná miên phiếp là ô bà xá tràn ọt ấy tên ná năm ni nâng năm vô nừng nát bà sốc cấp hiệp ấy cứ là o và sờ ở đây tế hai bằng dây pi snai ha năm vô cứ miên hiệp là o và sờ nát ở miên chữ ở miên cron ở miên chua ở miên bạc cay ở miên ấy tế phải giặt tay hướng vô đồng nào tế nát bà và tôi mà tiết xong tu tiết chun đó năm rau cà năm rồi cá cứ đi xây bỏ lúc nét lăng cụ tập đáy lê xâm nang mà rối đọc vào muối bỏ xâm nang bỏ bay tốn nâng bỏ bỏ phê bà năm rồi cá lê xâm nang cứ lê bỏ muối rối đọc muối bỏ xâm nang cứ bỏ bay tốn hay nâng bỏ bỏ phê chẳng lúc nét đại cá nơi năm rồi cá cứ đi xây lăng cụ tập đáy chẳng lấy sầm nắng cứ lấy mà rối đập vào môi cứ lấy mà rối đập vào môi xôm con trai tiếng óc comment lấy mà rối đập vào môi hai nàng xe video lục hùm hai chúng đã lấy mà rối đập vào môi lấy mà rối đập vào môi cho nam rau ca nhá mình mà nhung chờ lắm xong tốt nhưng lấy sầm nắng cứ lấy mà rối đập vào môi chẳng cứ lúc nẹt đại ca cho nam rau ca nó cứ miên liệp miên cháy hên sọc sọ bái hồ si miên bán từ chẹt từ chung khăng na hai po sầm nắng cứ miên pi po cứ po bay tón hai nâng po prop hè chẳng sai nâng ai pè ai po bay tón ai pè ai po prop hè bàn hai càng nghe rock si cứ sai nâng lôi hồ chốn lụa đồ đắt miên nhiêu miên à tệ thị chốn miên kê quan treo ba chùm nuôi chuông đô có là o chục chây chùm rong chùm rơn lôi cạ miệt prạ hồ chôn ná bà ca cho cha cách ca nghe say say sen sen ấy có lo đấy ắt miên pành hà ấy tề ná cứ lo cứ chục chơi rít chầm rần ca thưa đầm ná tây ti chất ti chai ấy có lo đấy ắt miên ấy tề ắt miên chứ ắt miên cồn ắt miên ấy tề sọc hiệp ca thưa đầm ná nưng snai ha có miên hiệp em là hai em vô chất kia đài
năng chẳng ở miền ấy tê nát cả bà ở miền ấy tê chẳng chun po ở nhà cao chín năm rồi ca năng lo chụp chơi ri chầm rớn xong bọc cọp chụp chơi và to mà tiết cho đón con trai đại ca nơi chín năm cho chín năm cho lê ri xây mặt chống lê sầm nắng bầm bay ở sam bay po sầm nắng cứ po mía hai nâng po spy lúc nè đại ca chín năm cho ri xây bảy trăm ngày nơi ngày sai ní cứ ri xây mặt chống lê sầm nắng cứ lê bầm bay rồi sam bay po sầm nắng cứ po tắc mía hai nâng po spy sông con trai đại ca chín năm cho đại miên ri xây mặt chống comment lê bầm bay ở sam bay hai bé ai po tắc mía tới bé ai po spy tới à nâng cứ rồi luôn à nâng cứ là ô bà sa ơi chẳng cái ca nghe rồi bỏ ông lúc nè nơi thay sai ní sử mẹp lúc nè đại ca nơi chăm chó ca luộc đồ rộng si ấy cứ mình sợ chia rồi luôn bỏ man thế nhiều ấy sợ miên bỏ man thế bắn tay viêm ấy thế ná vì ngày sai ấy vì đà lên khá tới cũng kịch để chọn ban lùi phê bà ngày sai ấy cũng kịch chọn ban lùi phê ná vì mình ấy thế sai nâng còn về tha nhiều thọp mà rồi về thẹn sau phải sập anh chẳng tới lôi thọp luộc ban mà liên về này sau phải sập mơn anh chẳng tới na về thôi kha anh chẳng tới về ai tê bà ở ai tê hai bằng dây pi ria say ở ấy bà luộc đồ bị anh thôi thôi làm na ấy về là ô ở ban nhà ha sọc cọp hiệp là ô sẽ cái đây snai ha ấy phải em là hai em nhẹ cao chân cho chẳng sợ rộp mau với nhẹ cao chân cho ban nhà luộc đồ rộp xí ấy thẹn chầm nô lên tết bà ở ai tế phần tái liệt sầm nắng nhưng không bên tới cùng bay ở sam bay bà hai po sầm nắng po mi po spai sọc cặp hiệp los nai ha ấy rong rương lộc là ơn ở miền ai tế nát chân chun po ở sọc sầm bay chun po ở chấm ơn rong rương chun po ở là o bà chân lục nè cá chim chó liệt sầm nắng cứ liệt cùng bay ở sam bay chân lục nè không bên liệt bay ở sam bay tới xe vi tô lục cũ đã liệt bay ở sam bay tới cứ liệt lò hai và tôi mà tiếp đó lúc nè để cả nơi chân nằm cầu chân nằm cứ rìa xây rồi bỏ ở lúc nè làng của trọng đài chân nằm cầu là lấy con bơi kê nâng làng của trọng đài để xây dạy lo mẹn tên chân nằm cầu rìa xây làng của trọng đài lê xâm nàng phùm buôn rơi xay phùm mùi lê xâm nàng cứ lê phùm buôn rơi xay phùm mùi chnam col ria say lang pu tro dai lek sam nang pum buon roi sai pramui po sam nang ku po ptei mech hai nung po tak pra lok nek dai kaut nei chnam col som aoi lok nek ba comment nei lek pum buon sai pramui dai chi lek liep lek sam nang dai chi lek heng lek liep lek chay sok sabai bà po sầm nang cứ po tật pra hai nâng po tẩy mề ca nghe lụa đô rộng si à chi và cam chuôn đô ấy sọp giang nó cứ lõ cứ chộp chơi ri chầm rơn miền liệp miền chơi miền lôi hô chô đô la hô chô ná ớt miền panh hạ y tế như ngày xảy ní cứ lôi hô chô lấy đô la hô chô lấy miệt bệnh cái con của tôn sâu đi cá hô chô lại chẳng sử bé chất ý tự tuôn dọc nơi liếp tự tuôn dọc nơi chơi tới cứ hề nhảy ná ọt miên bành hạ y tế cả thơ đồng ná tới ti chất ti chẳng ai sử mẹp lúc nẹ đại ca nơi chẳng nắm con bơi cái nâng có tới chọ tờ nà có tới ban đây ná ọt y tế hai bánh giấy pi sọc cọp hiếp là ó sẽ cái đây smai hạp em là hai trò chuyện trò chung sọc cọt đông rung mình nia bàn chân chụp cháy rít chầm rán sầm nang lõ hên hên tặng ọc nia chân con trai để cao nơi chân nam con con bơ kê lê sầm nang cứ lê bùm buôn ở sai bùm mùi po sầm nang cứ po tặc pra hai nàng po tây mệt ngày sai cứ miên liếp miên chây hô chô ná nẹ cao chân nam con chân con trai tặng o nát xôm lược đầy đọc nè mà riêng đầy đọc nè và nắm buông xuông xô mày con trai tặng o miên liếp miên chây xô mày con trai tặng o hên xô
sôm mấy con trai tăng off mặt na để cách ca ấy bán đôi bầm non chia pì xe ở miền lôi hô chôl chia pì xe ở miền đô la hô chôl chia pì xe ở miền miệt bịch cao con hô chôl chia pì xe ở miền nơi phốp sầm náng ở miền nơi hên cục giang hô chôl ná chẳng lệ sầm náng dương miền cục khía dương khẩm bánh tớ po sầm náng dương miền cục khía dương phẹt khỏi ai tớ cứ dương là ôi xài nâng chẳng nơi khăn riêng trái ní sôm ơi kênh lụa sổ bân là ồ hãy xôm ai đầm nào cầm san rõ bỏ lúc nè ai chuộp tài nâng ở phía kẻ thật sổ vắt tài phía sổ bài rỉ rỉ hãy lúc rùm hà chúm cứ ọt tài nà tê nâng côi chăm con cháu mà chuộp tài đài nâng hình bàn tài nà tê sẽ ảnh nặt con cháu cháu mên tên ọt bàn tài nà tê cứ nâu chuộp con sợ tiệt ná bàn chân sẽ ảnh nhạc nà chăng chuộp mà chuộp màu bà